Malawi Today. Tulandireni pano pa Luchenza Trading Center mboma limene la Tcholo komwe Professor Arthur Peter Mutharika kupitirira ndi ulendo wake wocheza ndi anthu wamemeza walimbikisa kuti atuluke maunyinji akavote pa 16 September kompa pempheni kuti khale nafe pamene tikhale tikupatsira satane line ya mafuta ndi imene line ya mafuta ndi imeneyo anthu akuti akuvutika. Professor awapulumuse njinga zimenezo zikudikira mafuta pa filling station. Zinthu zosakhala bwino Malawi osakoma. Malawi yemwe anampeza ali bwinobwino lero ndi zimenezi akunyadilidwa IPM. Taonani asikana Dr. Ben
ono watu waye chikuona pamene posopano akusika mgari motoya chala mwamba anzatu amene manyamula maplaka asibwererani mbuyo amene manyamula maplaka asibwererani mbuyo kuti anthu aone bwana akusogoloko bwererani mbuyo amene manyamula maplaka zathu imani kumbali uku kuti anthu amone president wawo wapa stamina pa 16 pano onani pa gari moto hapo a first trade atu akukwela hapa mabapo awefene first trade chala mwamba akuzabela president waziko sapalo chala mwamba hapo president watu professor chala mwamba hapo apita waye awefene atati mpumusi watu wa Afrika mpumusi waziko la Malawi kiatekezo cha Malawi Mose watu amene hao mbele ya Malawi mafuto chama mbauko apita wale Laura Mkwambili bwana president Professor Kapita Mutarika tufune Malawi mshipulu akulandile Malawi olenzeka chipulu chala mwamba tubu waye apita waye ifetose apita tubu waye choyamba your excellency kwa mama yatu so ndifuna ndikuthokozeni kwambiri popeleka ulemu kwa anthu akuna kuchenza poyima kuti mutipatse moni komanso kutifunira zabwino mmene tikukachosa tambala pa 16 pano. Your excellency mwabwera kuzathesa nkhanza za chipani cha Malawi Congress Party mmene tikuyankhula pano bwana anthu a Chikangawa atsekera anthu m'manyumba kumagawa chimanga cholinga asakuoneni inu bwana iya koma popeza inu ndi mpukuta moyo anthu abwerabe kuti asakuoneni chifama kukondani bwana anthu awo bwana atamva kutola kuti kuyambira pa 22 September sukulu ikhaya ulere afunamve okha pakama panu. Your Excellency atamva kuti federeza makuponi ayambiranso after 16 September afunamve okha pakama panu. Your Excellency pano mafumu ambulanso gozedwa ndi a group lolo iwo akuti atopa ndula muliro wankhanza wachipani cha Malawi Congress Party Kose amene kunena kuti pa 16 September pano tikuvotera Adadi Chalamwamba Kose amene kuti na vote ya MP ndi chimemwe chipungu Chalamwamba Kose amene tikuvotera makansala a DPP Chalamwamba chifukwa cha nthawi Your Excellency ndikufuna mukhale ni nthawi yowapasa anthu amoni chifukwa anthu asanabwerere ife abwerera inu koma ndikuthokozeni mwatipasa ulemu luchenza pa 2016 bwana ikupasani mavoti migolo zikoma kwambiri. Chalamwamba chipungu bwana wanu bwana ndiye wina mwana amene amaifera DPP mwana amene amakukondani mwana amene amakonda chipani chache apita wanye Dr. Bentley DPP wanye bwana chifukwa cha nthawi komanso amayi anthu inu mwanena kuti mwatopa ni mavuto ndizoona mufuna atati abwerere kuti zitheke tikufunika tikavote DPP hoye zinthu zingapo. Number 1 kaya chovotera anakubera kaya unataya kaya kongereza anagula
siku la chisankho unyamuke upite kumalo ovotera akakulola kupota. TPP weye. Chachiwiri ndipo chofunikira kwambiri. Ulendo uno akutsegula malo ovotera 6 koloko mamawa kulekeza 4 koloko osati 6 zimene zinalili kale. Ndiye tikalawire kovota kuti pofika 4 koloko atatu ali pa mpando. TPP weye. Ndiye tiyangane pamwamba apa tikuchiona chimene cheti mapresident amene akupikisana alipo 17 koma wonse ayika pa pepa limodzi ndicho linga chokuti inu mukakachonga atati chochonga chicha chikapitirira chikagunda pawena asakawerenge voti yanu mulola. Ndiye ndikupempeni mukafatse ndikugwira pepa lali chabwinobwino koma musana kachonge mukaliyangane pepa lanu agwirizana kuti azikakupatsani mapepala oti ali ndi nkikale kapena achongedwa kale cholinga mukadinda kapena kuchonga asakachiwerenge mulola. Ndiye kukachitenga ndikuchiyangana bwinobwino eti amene mmata kuchonga kungoti chani koma chochongacho chikaoneke mmene chikuonekera mbogosi mwachona chatuluka mbogosi kati. TPP woye. Amene timadinda ka inki pang'ono chabe kukangoti chani tindu sichonchonanga ukatera upukute mmutu ndicho linga chokuti usagunde sopena tagulizana. Ndiye ndikufuseni pano alipo afuna MCP pitilizebe. Ndiye wina aliyese asakapeseka akuvotera UTM asakapeseka akuvotera DP changudu asakapeseka kuvotera UDF kuvotera amene acha ndi chimodzimodzi kuvotera Malawi Congress Party. Tilola chomaliza chifukwa choti pano pali wa kongeresi agwirisa mamonita mukayang'anitsitse agwirisana kuti azikapereka kwa anthu awo maballot papers awiri cholinga atibere mamonita zikayang'aniyang'ani ndipo tonse tizikayang'anisisa. TPP woye. Sile muhambiri bwana. Bwana pano motamenda kwambiri tini Faris mbali wache wa babu kamisa ali kuti tabula pafupi pano akone pali nkala dilizani pano uwali hapa ndiyo pali nkala dilina kuna amene yakutamanga mkani ya Malawi Congress Party musana misinwe homa wanu chipani chanu mtupupu amwebe ya nipano mwipa na uzunguru ya mtu amene akufuna kuti Malawi apitirie kususuza naona nini wina alikuti iwe tabaya kuno wina nkali wina naona mine amene wani magadi wa chanjela mtu kumachaka muka watawe walimekezeka mawa mosi kwa ngadi zanu tala ndio atati amene kuita ndio atati amike chala mwamba. TPP wewe atati wewe Professor Gregory Mutharika wewe Ifadose wewe Magaladi wewe Akulu Mkaladi wajenjela ama sabota atati tukifanya sana bwana tamumva wino wake akupepesa kodi bwana muntu kamaka lapa umanena chimene walakwa koma chakwera pepesa ndiyeni mafuna ndi ayankhe ngati mukupepesa za njala ngati mukupepesa kukweza mitengo ya zinthu ngati mukupepesa kubandalama feteleza ngati mukupepesa kubandalama mankhwala mzipatala ngati mukupepesa banatu akuvutika kufuna mafuta apo ngati mukupepesa kukwesa ndege kujikangawa Malawi singiza kuliluka. TPP oye mafuta ameno ataka kukurudia ni mungu osati ifeyai takana. TPP oye ndikupaseni kuli mambo opiniye sindikucheda pano ndiyapase mpaka bwana kuti akupaseni moni zikomo chakwera wachoke asachoke aleka kuti chakwera wachoke chala mwamba uko chakwera
wapa Malawi ngakhale lero watapita kumwamba amene uzasakapulumuka ya chache kulibe a vice president anga walabekeseka mwana mfika toya chamamba uchenza chamamba BBB oye Adadi oye Asesede oye Pesa oye tukulandireni a president athu achipani chokoma cha DPP komanso amene mukale president wa dziko la Malawi pa 16 September ulemu wanu komanso tipereke ulemu pa president athu pa 16 September Professor Gertrude Mutharika komanso maulemu akhale chimake chifukwa cha nthawi bibiloye amene akunena kuti pa 16 September Professor Arthur Peter Mutharika ndi president wathu chamwamba amene akunena kuti MP wathu wakuno ndi Chimwemwe Mazabuka ndiwoye Chipungu ndiwoye komanso kuno tizapanga suti si choncho suti timaiziwa chekete Professor Arthur Peter Mutharika si choncho jekete yake ya blue komanso shati yake ya blue ndi Chimwemwe Mazabuka Chipungu ndi anyamata athu awiri makansala bibiloye a president athu mtima pansi aliyese pano ali ndi chikwanji tokakhapira chakwera si choncho tonse sitavomereti chakwera achoka pabwera Professor Arthur Peter Mutharika a president athu anthu ndokwiya si choncho a president athu sopoja munamusiya wanima pa 700 uja selete kwacha pano ndi 1200 a president Feteleza munamusiya uja pa 18,000 pano ali 180,000 mafuta agali moto amene munawasiya pa 600 yaja pano ndi 2,734 komanso sakupezeka bibiloye komanso munasiya ndalama zakunja zambiri pafupifupi $1 billion zonse zoazidya pano ndi pa business pano mwafusa amene amapita ku South Africa amapita ku Mozambique ku Tanzania akulepera chifukwa ndalama zakunja kulibe sichochokodoti mabizinesi onse afa chotenga nawo tili ndi mpulumutsi wathu amene atipulumutse amene amaziwa mavuto anu ndi Professor Arthur Peter Mutharika sichochoti ndiye ndanena kale saponye yayi anena kale abeni pia aja nkhani ndi chimanga takwiza naiti tikangotero mavuto athu atha nima amenewa mungakudaliseni a president athu timene tikukonzekera pa 16 September mungakudaliseni zo kwambiri komanso ndikupempheni kuti muyankhule ndi anthu anu ano inu munalinso MP kunoko si choncho anali MP wathu kunoto eti komanso ali pa home Arsenal background Arsenal bakwawo DPP oye! DPP oye!
DBB oye! Luchenza oye! Luchenza oye! Achipungu oye! Achipungu oye! Lonse oye! Lonse oye! Moinose! Oseiwa! Amiano Oseiwa! Toyamba! Ndosanga kubira kuno Luchenza. Kifuka last time, Mlani Pasa, I think 70% ya votes. Biboye! 2019, Komantaino, ndikuyembekeza 99% ya vote. Then muda Chipungu hudu upuluse 99% of vote. Otherwise, nitana nawe. Debi oye! Banjosanga kwambiri. Tayansi kabula kuno, nimama nkubezo sanga kwambiri. Zachibale kwambiri. Zaulemu. Zachifundo. Ndikuti pitira nzimenezo, Mupitire nzimenezo, Kumaso musayawale next week, Pa Tuesday ni siku lofunika kwambiri muziko lino. Election imene ikubwera Tuesday. Ndio posa election yonse imeyaka muziko mmoja. Ndiwe muzo achifanyaje? Kaule ziko no laonongeka beyond repair. Ziko no libaki pinjo. Ziko no laonongeka. Ziko no lavunda sopano. DBB oye! Ndiye inaende kubwela ndi nchilo ziwiri. One, kupumusa ziko lino. Ukupumusa nino. Chachiwiri, kusinta ziko lino. Ndisinta ziko lino. Isakaime lili ayi. Dikainga timaina maikwe na Afrika. Amina kupita ba mwamba. Kupita ba sogoro. Antoni ma middle class. Chakuda chabwino. Antoni magari moto. Zova zabwino. Anapita kusuku. Adjust malai mendu kufuna DBB oye. Ndienga timufuna malai wasopano. Ngati mufuna malai wasopano. Nesankan APL. DBB oye. Omanga timufuna malai wakale. Nemu sanke ajao. DBB oye. Yayo. Kwa by choice wabine pa. Kwa mga ito compare. Mene mwili 2025. Mene mnai 2019. Zikufana? Mwili bunontai ino kaba 2019. 2019, right? Deti bwe kuntai meneja. Ya DBB, ya Dadi. Ya Chungamo. Yopana Nkanza. Ya Chitukuko. Ya Chikondi. Okona Antonse. Yokona malai wonse. Malai menje tukufuna. Ina inifuna malai ukome antu wonse. Oso kome antundu mozi. Kabla agdela mozi. Kabla mpingo mozi ayi. Koma antu wonse amuru Malawi.
Yene ndirede. Ine ndirede kusogolerani. Ndikudikira inu Tuesday. Kuyambia Tuesday. Tirede kushinda ziko lino. Kisi lazima muona. Tisi ndakandika chuma. Muona chuma chikuchoka kulilongwe. Kubwela madera. Muona zosiana sana. Zubwela madera mwanu. Ndipo muzadabwa kuti amindi Malawi kabandi ziko lina. Zimezo choncho tikupita kutali akuti nthawi yanga yatha koma ndikuti ziko kwambiri mupitirize nkhope imene yosangalala choncho musangale mpaka pa 22 mukati mukatenge anthu kumizi kuja mwatenge onse pakhomo paliponse mwatenge kuyambira lero mpite khomo ndi khomo kwauza anthu achikulire kuti akavote ndipo mukatenge kukavota ngati alibe njinga mwatenge pa njinga ngati aine malungo mapase panado kuwa mwatenge mpaka kuti akavote kama zimezo ndikakamu